Уйгу быйаҥ чороонун Нам улууһугар аҕаллылар. Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах республикатааҕы оһуохай эстафетата салҕанар. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт материала. Саха ырыата-тойуга, үҥкүүтэ Сергей Зверев Кыыл Уолун сырдык аатын кытта үйэ-саас тухары бигэтик ситимнэнэн, норуоппут культуратын кыһыл көмүс кылаата буолар. Ол туоһутунан республикатааҕы оһуохай эстафетатын уйгу-быйаҥ чорооно сааскы ылааҥы күннэри көрсө үгүс дьону түмтэ. Саха киһитин үтүө олоҕун бэлиэтэ буолбут Илгэ Чорооно Ытык Хаҥалас сириттэн Нам улууһугар кэллэ. Бу Илгэ Чороонун оһуохай эстафетатын ымыыта буолар. Сүрдээх өрө көтөҕүүлээхтик бара турар диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Үчүгэйдик көрүстүлэр. Бу Хаҥал Нам улууһугар Бартыһаан нэһиэлигэр фольклор уутуйбут сирэ диэн кырдьыктаҕан оннук эбит. Сүрдээх эдэр ыччатыттан бу аҕа аастаахтарыгар диэри Үрдээх талааннаах дьон олороллор эбит. Алгыстаах чороон улууспут нэһилиэктэринэн сылдьан сырдык санаа ситимин олохтоон, улуу убайбыт аатын ааттатар тэрээһиннэргэ сылдьыа. Норуот үтүө үгэстэрин тутуһар уонна ону үөрэтэр анал кылаастар бааллар, куруһуоктар үлэлииллэр. Онон оттон бу элбэх ахсааннаах оҕолор кэлэн өссө бу чороону көрүөхтэрэ. Нэдиэлэ устата оҕолорбутугар аһаҕас дьарыктары уонна оттон кинилэргэ өйдөтүү үлэтин ыытыах тустаахпыт. Дьон-сэргэ санаата көтөҕүллэн, бүгүҥҥү күнтэн дьэ санаалара дьэгдьийэн, аны дьэ билигин уйгу тунах ыһыахтарбытын кэтэһэбит. Киин оскуолаларынан сылдьыаҕа бу чороон манна Сергей Зверев туһунан оскуола оҕолоругар кэпсэниллиэҕэ, оһуохай дыхтара, Ол кэнниттэн киэһэ 5 чааска Саха театрын болуоссатыгар илдьэн бу чороону биһиги Дьокуускай куорат мэригэр туттарыахпыт. Омугу сомоҕолуур, тапталы үөскэтэр, эйэлээх олоҕу түстүүр сырдык сыдьаайдаах оһуохай хоһуйар хоһооно төрүттэнэн, түһүлгэ үрдүнэн тыл минньигэһэ, санаа сайаҕаһа көттө. Ньургуйаана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.